masih bernapas lagi. Kau tahu kan kalau orang mati itu napasnya macam yang kata kena cekik tuh. Naik sudah di van. Jadi aku antar lah Pi Sempurna. Pi Sempurna ke mana itu? Ya Pi Sempurna lah. Sekali sampai di jalanan, masih aku dengar napas orang tuh. Dalam perjalanan. Dia kan sama anaknya saja. Sempat juga aku melirik-lirik ini. Mudah-mudahan tidak mati nih orang, mati kalau di rumahnya lah mati. Bla-bla. Bolehnya anaknya cakap, Pakcik boleh laju sedikit. Aku kan slow saja, aku tahu masih hidup kan. Jadi aku slow saja. Pakcik boleh laju-laju sedikit kah? Kenapa? Anu Bapak Cik biar cepat sampai di rumah, jadi cepat diurus. Oh iyalah. Dalam hatiku gatal sudah kakiku mau menekan ini. Gue tekan. Tak tahu lari berapa itu, 16 kah? Melanggar lubang pula. Wah, gue batuk Pakcik itu. Assalamualaikum, hai semua dan selamat malam. Welcome to my channel Burung Hantu Studio. Saya Azrul dan malam ini kita akan bersama pemandu van jenazah. Oke bang, boleh tak abang perkenalkan diri abang dengan penonton kami? Boleh bang. Nama saya Aco, berasal dari Tawau. Pemandu van jenazah percuma. Boleh tak abang, berapa lama abang memandu van jenazah? Saya bawa van ini dari COVID itu, tahun berapa? 2019 kah? Lebih kurang lah. Ya. Pernah tak terjadi kejadian-kejadian misteri sepanjang abang memandu van jenazah? Kalau masalah itu bukan pernah, selalu. Oh, Kamu mau cerita yang macam mana? Yang seram kah, yang lucu? boleh, mana-mana aja bang. Sebab bawa van ini ada seram-seram, ada seram-seram, ada lucu-lucunya juga. Campur lah. Aku Boleh. cerita yang lucu lah. Boleh. Itu hari kan, malam nih, aku pergi Sempurna, antar jenazah. Kira-kira pukul 1 malam lah. Itu perempuan yang meninggal. Sama ada anaknya 2, perempuan juga, cewek. Jadi kasih naik van, berjalan lah di Sempurna dari Tawau sini, dari rumah mayat. Terus jalan sampai di tengah jalan, hujan kuat. Hujan yang jenis tidak nampak jalan tuh, yang besar-besar tuh. Oh, hujan lebat lah. Aku lari itu macam lari 40 saja. Jadi sementara slow-slow hujan, bunyi pula kerandaku di belakang. Kedebam. Terkejut aku. Dalam hatiku apa sudah di belakang. Tidak lama anaknya panggil-panggil lagi. Pakcik, Pakcik. Kenapa? Pakcik. Macam mamaku, macam menendang mamaku dulu. Ada kok, macam menendang mamaku Pakcik. Terus dibilang kakaknya yang satu, bodoh bang, ini sudah mati bang mama itu. Iya bakak menendang tadi. Kau tahu gak, padahal aku dengar juga itu bunyi keranda bunyian itu. Kedebam. Dalam hati, aduh, malam bahasa ini balik sendiri aku ini, macam mana ini? Langgar lubang lah tuh. Enggak, biasa jalan bagus banget, cantik jalan. Sekali pelan-pelan sampai di rumahnya sudah, baru kasih turun aku mau tengok betul gak Maki tadi ini menendang. Sekali masuk di rumahnya, diangkat penutup keranda. Wih, terbengkok balutut Maki itu begini. Wih, teruk juga. Aku rasa itu uratnya tertarik itu. Kan urat yang di lutut itu kan. Kan biasa kalau orang mati begitu. Mungkin tertarik begitu urat. Ataupun malaikat maut baru sikit-sikit menarik baru, kan? Iya. Iya. Boleh jadi. Tapi seram. Tapi aku tengok muka Maji macam senyum. Ini. Kesukaan kali itu bang. Ada kesukaan naik begini. Sembarang saya kecakap.
Mana ada orang suka naik ben jenazah? Mungkin mati dia waktu itu memang mati syahid kah atau apa kah? Ataupun mati keseronokan kan. Nggak ada orang mati keseronokan sembarang kon itu. Semua orang mati kesedihan. Kira-kira tuh bang dalam pukul berapa tuh bang? Pukul 1, pukul 2 begitulah. Oh, Subuh. Ya. Tapi itu macam nggak seram aku rasa, macam lucu. Sebab orang mati menendang keranda. dia mau keluar kali tuh bang? Enggak juga. Biasa orang mati memang begitu, Bang. Gila. Kau tengoklah nanti kalau kau mati, pandai mengejut ya lututmu itu. Pandai menendang. Iya. Aduh, macam-macam gelagat. Panjang abang bawa mayat kan? Apa jenis-jenis mayat yang pernah abang bawa? Jenis macam dilanggar kah atau? Tapi kebanyakan yang aku muat yang tidak bernapas. Iya betul juga itu. Betul. Oh, maksudmu yang mati kenapa begitu? Macam oh. dilanggar kah atau apa kah? Ay, jenis-jenis lah. Macam-macam lah. Ada yang mati beranak, mati kena tembak pun ada. Ush. Mati eksiden. Yang tiba-tiba mati pun ada. Tidak ada sakit, tidak ada apa, tiba-tiba mati. Tapi yang paling serem tuh bang apa bang? Yang pernah bang bawa? Yang paling Benar. seram kah? Oh, ini ada satu yang seram. Ini aku tidak cerita bohong lah. Memang ini apa? Aku rasakan sendiri itu hari dari Sempurna juga. Aku sudah mengantar orang sudah Pak. Yang orang meninggal beranak itu kan. Jadi aku antar. Sekali aku balik jam 3 subuh ini, aku singgah di ada kampung namanya Bambu Kuning tuh Pak, di Sempurna, Jalan Sempurna sini. Oh. Jadi aku mau buang air, mau kencing. Jadi singgah aku sering jalan, ada pondok-pondok itu kan. Singgah, kasih mati engine, turun. Di kencing aku di sering jalan. Sekali aku kencing, oke sudah kencing, naik di van balik, start hidup, masuk gear, nggak mau jalan van. Aku bilang, wih rusak vanku. Kasih masuk gear 1, tekan nggak mau jalan juga. Dalam hati gue, aduh, rusak sudah vanku. Sekali turun aku kan, ada pondok situ duduk aku merokok. Tiba-tiba pula dari belakang ada dikasih begini aku. Pakcik, kenapa pakcik? Wih, melompat aku. Rupanya om yang jaga kebun itu. Yang kasih aku begini. Ku maki. Macam mana orang memaki? Habis lu om ku maki. Kau ini kurang ngajar kau ini. Kau sudahlah kau gelap. Anu apa hitam. Dari belakang lagi tepuk bahuku. Kenapa? Enggak pakcik. Pakcik bikin apa sini? Ini babenku ndak mau berjalan. Ndak tahu kenapa ini. Macam rusak gearnya. Oh memang begini pakcik, di sini tempat ini keras dibilang. Wah, wow ini ada saya keras. Iya pakcik. Pakcik duduk merokok dia. Merokok aku cerita lah sama om. Yang om jaga kebun tuh. Yeah. Merokok. Habis 2 batang. Aku kasih dia rokok itu om. Dulu. Oh merokok dulu. Iya pakcik, merokok dulu. Habis 2 batang, tiba-tiba pula om bercakap. Jalanlah pakcik, boleh sudah jalan itu. Wah macam kudukun. Iya bapak cik, boleh sudah jalan itu. Wih merinding aku kalau cerita itu. Oh iyalah aku jalan dulu, aku tes dulu. Jangan kau jalan dulu. Iya bapak cik, aku tunggu sini. Sekali aku start van, jalan, tiba-tiba terus bergerak vanku. Wih, kenapa ringan sih ini? Jadi aku turun balik, aku mau teriak om itu pak. Om terima kasih. Nggak ada om. Hilang. Oh. Hilang dengan klip atas itu. Nggak ada. Jadi pakcik bawa cerita tuh. Nggak tahu orang betul kan dah itu. Sebab aku datangi tempatnya kan, aku mau cakap terima kasih. Aku sangka gelap nggak nampak apa. Kau tahu lah hitam kan. Aku tengok begini. Wih, nggak ada om. Terus laju aku naik di van, ku tekan. Itu kejadiannya di mana? Di Sempurna, Jalan Sempurna. Di apa? Kampung Bambu Kuning. Memang banyak orang cakap Kampung Bambu situ. Kuning, bukan Sempurna. Jalan Pi Sempurna sana, bukan di Sempurna, Jalan Pi Sempurna. Tapi memang seram lah di situ. Banyak bakawan sudah kena situ.
Aku dulu nggak percaya. Dibilang ini tempat keras nih, mana aku percaya. Sekali sudah kena itu, nah baru. Itu kejadiannya itu kira-kira pukul berapa? Pukul 3. 3 subuh. Orang sudah kan mati beranak itu aku antar. Jadi terus henjut lah pergi di Sempurna. Hah? Terus henjut pergi di Sempurna. Enggak, balik dari Oh, balik Sempurna. ke awal lah. Sendiriku lagi tuh. Memang seram lah. Kau tahu dari sana sampai sini macam aku udah duduk kerusi. Macam pantat tuh tidak rapat di kerusi. itu. Iya, kembang semua pantat tuh. Pantat pula kembang. Bulu rumah. Iya, bulu-bulu yang ada di badan ini enggak ada yang baring semua berdiri. Hai. Aduh. Itu antara salah satunya lah yang paling seram. Ya, Boleh tolong ceritakan lagi? Yang mana pernah yang seram lagi daripada itu? ada. Itu hari aku dari Sandakan. Balik sendiri juga malam, tapi enggak terlalu malam lah, jam-jam 11 gitu. 11 malam. Aku balik sendiri sudah ini dari antar jenazah nih. Aku tengok di cermin sini macam masih ada bawa orang di belakang. Dalam bin jenazah tuh memang kosong sudah. Kosong. Aku kan balik sudah dari Sandakan. Kalau aku tengok di cermin begini, wih, macam banyak orang duduk di belakang. Diam saya. Aku tengok balik masih ada. Meraba-raba aku tanganku begini yang lampu di belakang tuh kan. Dalam hatiku kalau ada lah. Aku tekan begini aku tengok enggak ada. Aku rasa hantu itu. Perasaan tuh memang macam ada lah. Tapi dia tidak mau bagi tunjuk dia punya kelibat. Ya. Apa enggak tunjuk kalau nampak di belakang? Ternampak bah sudah. Macam bayang-bayang kan dah hidup lampu di belakang tuh. Macam sama-samar lah. Atau bukan mau, kalau kau mau rasa, ikut aku antar jenazah. Nasib hari ini tiada orang mati ya. Aku larang dulu mati. Kalau mau mati hari Senin lah. Woi. Tak akan hari-hari mati. Biasalah kan memang orang kan ada yang mati, ada yang hidup hari-hari ya. Nah, masalahnya kalau hari Sabtu, hari Minggu janganlah mati dulu, bah. Kalau mau mati hari Senin, hari Selasa begitu kan bagus. Baru mati pun tidak menentu, kadang pagi, kadang Iya. subuh, malam. Janganlah mati malam. Kalau bagus mati subuh, bang. Nanu pagi. Jadi enggak jam jalan. Oke itu bang, saya ada satu pertanyaan. Selama kita jadi driver bin jenazah, kebanyakan yang jenazah kita bawa ini dia mati gara-gara apa? Maksudnya macam eksiden kah, ataupun kena bunuh kah? Ya, kurang begitulah. Kebanyakan yang mati aku muat ini kena bunuh. Kena bunuh. Malaikat maut yang bunuh. Bukan bunuh apa, malaikat maut yang bunuh. Iya. Tapi banyak lah. Sudah aku cakap tadi kan, eksiden, mati beranak, Tapi kebanyakan kebanyakan yang kita bawa mati sakit. mati sakit lah, Yang tidak sakit pun ada yang mati juga. mati secara tiba-tiba. Ya. Ada pernah juga aku muat orang belum mati. Wih, macam mana tuh? Ini aku cerita ya. Orang belum mati ini di kecemasan di hospital. Tahu aku. Menelpon. Assalamualaikum Pak Ci. Waalaikumsalam. Ini ben jenazah percuma kah? Iya. Bapak Ci. Ada bapakku ini di kecemasan. Oh, mau dibawa ke mana? Pergi Sempurna. Oh, antar dulu di rumah mayat, baru boleh diambil. Masalahnya Pak Ci belum mati dia. Wih, Jadi belum mati rupanya. Aku bilang, wih tunggulah dulu mati. Enggak Pak Ci, kami mau bawa balik rumah, Pak. Biarlah kalau mau meninggal di rumah. Oh boleh juga. Jadi aku pergi kecemasan. Aku ambil masih pakai oksigen. Sampai di sana, oksigennya dicabut, dikasih naik lah di venku. Masih bernapas lagi. Kau tahu kan kalau orang mati itu napasnya macam yang kata kena cekik tuh. Naik sudah di van. Jadi aku antar lah Pi Sempurna. Pi Sempurna ke mana itu? Ya Pi Sempurna lah. Sekali sampai di jalanan, masih aku dengar napas orang tuh. dalam perjalanan Dia kan sama anaknya saja. Sempat juga aku melirik-lirik ini. Mudah-mudahan tidak mati nih orang, mati kalau di rumahnya lah mati. Bolehnya anaknya cakap,
Pakcik boleh laju sedikit. Aku kan slow saja, aku tahu masih hidup kan. Jadi aku slow saja. Pakcik boleh laju-laju sedikit kah? Kenapa? Anu bapak cik biar cepat sampai di rumah, jadi cepat diurus. Oh iyalah, dalam hatiku gatal sudah kakiku mau menekan ini. Gue tekan. Tak tahu lagi berapa itu, 16 kah? Melanggar lubang pula. Wah, gue batuk pakcik itu. Batuk pakcik yang belum mati itu. Batuk pakcik. Nggak lama diam. Di mana sudah napasnya pakcik yang dia bilang, oh mungkin sembuh ini. Jalan aku slow-slow. Nggak lama anaknya lagi. Pakcik, pakcik. Apa? Mati sudah bapakku. Rupanya yang batuk tadi mati bapaknya. Aku bilang, oh mati kah? Pakcik laju-laju dulu. Itulah aku tadi slow-slow supaya bapakmu nggak mati. Kau suruh laju. Nah, mati sudah. Gitu. Oh pakcik ini yang kasih mati bapakmu. Bodohnya kau bilang. Sikit aku buang di jalan. Udah ditolong bilang aku yang kasih mati bapaknya. Aduh, semacam ragam betul. Aku balik pun sendirian ketawa kalau aku ingat. Iyalah. Rupanya orang kalau mau mati dibatuk dulu. Jadi kau hati-hati kalau batuk. Baru aja aku batuk, Cik. Kalau kau batuk terus kau menyanyi berarti masih hidup. Kalau kau batuk baru diam mau Bahaya. mati. Langgar-langgar lubang. Kebanyakan, Cik, bangsa apa yang selalu kita muat jenazah? Kau sangka orang mati pilih bangsa kah? Iyalah, Mbak, semua jenis. Kau tahu tak? Pakistan. Untuk semua agama. Band ini untuk semua agama. Jawa kah, Bugis kah, Toraja kah, Cina kah, Pakistan kah? Pernah aku muat Pakistan juga. Wih, ada Pakistan. Ada Pakistan mati. Tapi masalahnya Pakistan kalau mati naik di bandku mau dikasih bengkok sedikit lututnya. Wih. Panjang. Panjang Pakistan tuh. Nggak muat kerandaku. Pancongnya keranda tuh. Ini kerandaku ini untuk saya seorang Melayu saja. Oh, Pakistan panjang ah. Panjang mau kasih bengkok lututnya sedikit itu. Gimana tuh, sudah lah dibungkus? Paksa salah. Itulah aku bawa grand tuh di kereta. Mana tuh ada panjang-panjang lagi kakinya dipotong saja. Baru disimpan. Aduh, semacam. Kau mau dengar yang lucu lagi? Pernah aku antar pergi kuna. Ini orang kan di hospital sini sakit sakit kencing manis. Jadi sudah merebak pergi paha. Jadi kakinya dipotong lah di paha sini. Dan dipotong. Lepas itu disimpan di rumah mayat di esbok itu. Simpan di situ. Jadi itu kaki mau dibawa balik pergi kuna, orangnya nazak sudah. Nazak sudah. Jadi alang-alang dibilang diantar, tunggulah itu mati. Betul-betul mati itu orang yang kakinya dipotong kan. Mati. Jadi aku ditelepon, oke. Masalahnya dikasih mandi itu badannya yang jenazah ini kan dikasih lain, kakinya dibungkus lain. Oh, dikasih asing lah. Dikasih asing. Jadi aku antar sampai di kuna, sampai di kuburan. Ya aku nggak cakapan lah, orang sudah meninggalkan. Aku cerita saya ini. Sampai di kuburan dikasih turun sudah jenazah. Jadi aku bilang antar balik ke Randa, aku mau balik nih. Ini siang. Sekali aku balik sampai di jalanan balik. Belum jauh lagi dari kuburan. Masih di lorong-lorong tuh aku jalan. Sekali aku menengok di belakang mobil air minum kan, aku tengok apa di karung ini panjang-panjang nih. Aku pegang-pegang piringan mencari botol, aku tekan-tekan win. Macam lembut. Ujung macam kaki. Macam kaki ini. Begini aku. Sekali aku tengok. Kasih. Aku singgah turun, aku tengok. Kaki gua ini. Sekali aku mau patah balik di kuburan, mengejar sudah orang pakai motor. Dia bilang, Pakcik, apa? Ada apa yang panjang-panjang tadi ketinggalan? Ada di bentuk kaki kan? Aku bilang, ya kaki Pakcik, kurang ajar. Nasib masih dekat, kalau jauh aku buang di jalanan itu. Atau di sungai kah? Aduh. Nggak tenang itu arwahnya itu, cari kaki. Sikit lagi dikubur tiada kakinya. Iya, aku yang dicari.
Boleh pula begitu di bagi asing tuh. Pura bodoh kan? Nggak pandai mengurus jenazah mungkin, Bo. Ayo. Kalau kau ikut aku, di situ baru kau rasa namanya seram. Apa itu seram? Cerita pasal seram nih bang. Nah, saya ada satu lagi pertanyaan. Selama kita menjadi dreba ben jenazah, pernah tak terjadi seperti yalah kita memandu, tapi dalam ben jenazah nih dia ada jenazah, cuma pernahkah kita lalui kita jalan begini tiba-tiba macam ada benda-benda yang benda misteri lah limpas di Selalu, sebelah kereta kah ataupun di depan kereta kah? selalu. Itu hari itu ada Yang dari Merotai aku malam. Aku balik, tiba-tiba bayi hitam-hitam kedebak. Sekali turun, rupanya aku langgar anjing. Aku sangka hantu, rupanya langgar anjing. Mati bah, kasihan anjing itu. Aku bilang seandainya aku manusia aku muat kau ini, kau anjing bah. Biarlah matilah kau. itu bukan seram tuh bang, itu lucu tuh. Aku sangka apa hitam-hitam hantu hitam, ke rupanya anjing hitam bah. Kurang ajar betul. Tapi tidak pernah jelas terjadi yang seperti sekarang tadi. Nggak ada. Sebenarnya ini barang nggak ada bah. Tapi ada juga. Iya apa maksudnya? Macam mana tuh bilang tiada tapi ada. Aku bilang nggak ada, tapi pernah seram juga aku. Apa kita cakap itu? Tapi pernah terjadilah. Pernah. Kalau kau nggak percaya, kau tanyalah pemandu band-band yang lain itu. Semua sudah dirasa itu. Tapi menurut aku kan, biar aku takut macam mana di pikiranku, tidak mungkin ini kalau betul-betul ada hantu, tidak mungkin dia kacau aku. Sebab aku sudah tolong, free lagi. Dan Niat kita kita baik. yakin saja, tidak mungkin ada orang kacau. Kita sudah tolong free, nggak minta bayaran, takkan mau dikacau. Kurang ngajar betul hantu ini. Sudahlah ditolong. Seandainya nampak aku tampar-tampar itu. Kalau bukan aku yang ditampar. Setakat nih bang, paling jauh di mana bang hantar? Di Kudat. Udah tuh dari Tawau kah ataupun dari mana? Dari Tawau ke Kudat. Gue 10 jam juga berjalan. Antar jenazah. Iya. Jadi dari Tawau tuh dalam perjalanan pergi Kudat itu pernah tak terjadi seperti yang tidak pernah kita inginkan? Nggak ada. Ada juga lah. Sebab yang mati itu hari cewek. Wah, Nah itu sepertinya itu cerita-cerita itu yang Tapi sayang buat cewek itu mati cantiknya. cantik gak? Mungkin abang buka kali kan? Hah? Abang buka kali macam mana abang boleh tahu? Kita kan mau cek juga mukanya yang betul dia yang mati kah bukan, ada kan dikasih keluarganya mau tengok buka dalam mati. Wih, cantiknya cewek ini mati. Aduh. Itulah kau sekarang mentang-mentang kau handsome begini, jangan kau borok kau jadi handsome mati juga. Nggak ada orang cantik pun mati loh. Iya betul. Itulah banyak kawanku jumpa aku kan tengok di gambarku kalau video call. Woi cuk, tuanya sudah kau. Kurang ajar, aku bilang. Memang dia masih muda, aku bilang. Aku tua bersyukur sudah. Pernah merasakan muda. Kau muda pernah tua sudah belum kan? Iya betul. Kita tua ini bersyukur. Sebab pernah merasakan muda sudah. Kau muda nanti belum merasa tua mati. Sudahlah tidak kawin, Sayangnya. mati lagi. Oke guys, kita rehat dulu sebentar, kita sambung lagi video selepas ini. Oke guys, kembali lagi dengan video tadi bersama saya masih Abang Aco. Oke bang, selain abang membawa jenazah kan, pernahkah abang memandikan mayat atau jenazah? Oh, memandikan mayat pernah juga. Tapi yang paling seru kan, ada takutnya, ada lucunya mengasih mandi jenazah orang terbakar.
orang terbakar tuh hari. Jadi itu jenazah sudah di rumah mayat. Jadi ditelepon aku oleh kawanku. Cuk, mana kau? Di rumah. Datang babi sini, tolong kasih mandi, ada jenazah terbakar nih. Oke. Datang. Sekali sampai di rumah mayat, aku ndak buka aib jenazah nih lah. Ini cerita untuk kau lah kan. Begini Pak jenazah. Melengkung terbakar kan. Jadi kepalanya ini ndak ada sudah rambutnya. Tinggal tengkoraknya ini putih kan. Jadi aku masuk saja. Terus aku cakap sama kawanku, weh kenapa dikasih songkok aja tuh? Kau enggak, bukan songkok aja tuh, kulit kepala apa itu? Astagfirullahaladzim. Aku enggak tahu, baru rupanya orang terbakar kepalanya nampak putih macam songkok begini. Dibilang kawanku, kurang ajar kau nih cok. Banyak keluarganya tuh, kau lolok mayat. Mana aku tahu kalau itu tengkoraknya itu rupanya kulit kepalanya enggak ada Pak. Jadi nampak putih, aku sangka bersongkok aja. Jadi mau kasih mandi sudah hangus, masak semua. Mudah-mudahan lah jadi ahli surga. Ketika mau kasih mandi, datang pula lagi kawanku yang shot ini. Rebaben jenazah juga. Datang dia nampak hangus sudah jenazah itu. Bolehnya dia cakap, wih, ini tinggal dibelikan limau sama lada ini. Macam Boleh pula begitu. Kurang ajar memang rosak satu kawan itu. Sudah tahu orang hangus terbakar, dibilang, weh tinggal dibelikan limau sama lada saya ini. Weh kurang ajarnya. Kan kau mau makan orang terbakar pun kau mau makan pakai sambal kah? Kesian arwah tuh. Iya Bang. Kalau abang tahu sedikit cerita tuh macam mana dia boleh terbakar? Terbakar lah rumahnya. Oh, Rumahnya Pak kebakaran. Nggak sempat lari, tua sudah orang. sangka. Orang mau menolong pun takut. Jadi terbakar lah. Hangus. Ini penyekan. Ini orangnya. Itu pengalaman abang semasa menjadi driver band jenazah lah. Ya. Oke bang, saya nak tanya satu soalan. Sebelum abang menjadi driver band jenazah, masa kecil kah, kira-kira lah masa kecil kah ataupun dewasa kah, pernahkah abang melalui seperti macam kena guna-guna kah ataupun yang lain-lainnya kah, ataupun pengiriman daripada orang kah? Oh, maksudmu kena kerasukan kah Ya, apa begitu? kerasukan kah, guna-guna kah, dan sebagainya lah. Kena ilmu-ilmu lah. Ya, begitulah, seperti begitu. Selama ini tidak pernah. Sebab aku tidak percaya itu barang. Yang ilmu-ilmu hitam dibilang orang kena inilah ini kan. Tapi syukur alhamdulillah tidak pernah aku kena. Lagipun aku tidak percaya bahwa itu barang. Macam yang kerasukan begitu itu. Itu sebenarnya tidak ada. Kalau kita bilang tidak ada, tapi kenapa juga ada yang kerasukan kan? Iya, betul juga. Kebanyakan yang kerasukan perempuan. Betul. Itu satu saja obatnya. Perempuan kalau kerasukan. Tunggu sekejap bang, sebab saya punya feeling macam Enggak, Oke, teruskan. bukan. Jarang kau nampak lelaki kerasukan. ya betul. Yang kerasukan kebanyakan perempuan yang belum kawin. Obatnya satu, kasih kawin itu perempuan, enggak kerasukan sudah itu. Kau percaya saja. Iya. Tapi ada satu jiran dulu saya kerja di tempat tuh, tapi ada satu perempuan belum kawin tapi selalu kena rasuk. Kau kawin dia sembuh. Weh, Iya Pak. Kau percaya saja kapku. Kalau ada jiranmu kah kerasukan, kau kawin dia. Seandainya jiranmu ada laki sudah masih kerasukan, kau kawin juga, jadi kasih dua lakinya dia tuh. Tidak pandai kerasukan sudah itu, kau percaya saja kapku. Aku ini bukan dukun, tapi ya tahu kan masalah kerasukan. itulah ada separuh orang yang percaya, ada yang enggak. Ya, Kan? yang percayalah kan. Tapi macam keluarga abang nggak pernah juga lah ada yang terjadi seperti itu. Pernah. Oh, ada juga. Kakakku dulu. Aku memang tahu kan kalau kerasukan ini orang minta kawin, ku tampar sembuh. Pura-pura saja ini kerasukan ini padahal minta kawin. Sembuh ku tampar. Selain daripada kerasukan, adakah yang pernah terjadi seperti selain daripada kerasukan, nah, maksudnya macam
kelibat-kelibat. Tenaga, Oh, dah ada. ataupun ada pengantar daripada orang lain kan. Dah ada. Tidak pernah juga lah. Memang kalau hantu-hantu dulu kita masih kecil kan selalu tengok wayang hantu-hantu. Iya, iya. Jadi kalau limpas di gelap-gelap macam ada sih. Padahal enggak ada Pak itu. Tapi begitulah. Separuh orang ada yang percaya dan separuh orang ada yang tidak percaya. Itu pun aku enggak percaya selama bawa band ini. Dulu sebelum bawa band. Wih. Jangankan hantu anjing lari pun aku terkejut. Oke bang, boleh tak kongsikan satu pengalaman abang sebelum menjadi dereba band jenazah? Sebelum jadi dereba band jenazah nih, abang kerja apa? Seperti macam workshop. Itulah kalau rezeki orang kita enggak tahu, Bang. Iya, iya. Kau tahu gak sekolah aku sampai tingkatan berapa? Bertingkat-tingkat sudah. Paling atas lah. Kalau aku kasih terus dokter sudah aku. Tapi enggak ada rezeki kan? Aku ambil dulu jurusan anu, Bang. Otomotif, engine-engine. Oh, begini Ji. Bagian engine-engine. Bolehnya sekarang bawa band jenazah. Lari jauh. Seandainya jenazahnya itu robot boleh lah aku bikin. Jurusanku memang kalau engine-engine. Ini orang pula yang mati macam mana mau dibikin. Hei, rezeki kita enggak boleh anu, Bang. Ya betul-betul. Ini bang, sejak bila abang bawa van jenazah nih dari maksudnya tahun berapa? Sejak Covid. Weh, waktu Covid dulu. Satu hari biasa sampai 16 jenazah. Wen itu sampai 15 wen satu kali jalan dari hospital pergi sini. Konvoy kami jalan. Pakai baju apa itu? Baju PPE. Yang kita kentut pun tidak keluar kentut itu. Woi, Terkurung di dalam. Aduh. Boleh bang, boleh. kau kalau boleh kencing di dalam kencing kau. Tidak boleh kita kencing buka baju kencing nggak boleh sebab takut virus tuh kan. Kencing di dalam. Jadi selama Covid itu bang, memang banyak lah. Boy, jenazah banyak. yang kita bawa Banyak. selama Covid itu. Kebanyakan yang jenazah kita ambil dari mana? Dari rumah mayat. Mana boleh diambil di rumahnya dulu kalau Covid. Semua dari rumah mayat. Dari Tawau ataupun bagaimana? Dari Tawau pergi. Kebanyakan lah, kebanyakan. Tidak dari Tawau pergi sini, pergi Sandakan, Sempurna. Oh. Kau ada cium bau wangi-wangi kah? Kan? Belakang lah itu. Tak tahu lah bang. Tapi sepanjang tadi kita di sini memang ada hidup bau tapi malas lah melayan. Jangan takut, banyak pokok bunga di sini. Sepanjang nih. Itulah wangi-wangi, banyak pokok bunga. Ada pokok cempaka. Ya. Yang mana cempaka? Ada di ujung sana kan. Kau Pokok durian itu. bukan ada sana bang. Ya, Kamboja. Memang keras juga tempatnya. Keras. Itu batu nisan ini mau keras tuh. Sebab dia semen semua kamu? Kau semen. Iya. Apalagi aku yang kau suruh gigit. Nah, ada lukanya itu. Aduh. Bang, sekiranya mana-mana yang perlu orang luar sana yang perlukan hikmat abang, macam mana mau kontak abang? Ada nomorku situ. Oke guys, mana-mana yang perlukan hikmat band secara percuma boleh hubungi di 017817990017 9907. 9907 ataupun di 0110510101. Tapi ada syarat. Syaratnya bang? Ini kan percuma bang. Iya, percuma untuk semua agama. Ada satu syarat. Syaratnya apa bang? Harus mati. Harus meninggal lah. Iya, meninggal. Iya betul-betul. Kalau yang hidup bayar. Kalau Kalau yang yang hidup bayar. yang hidup tuh mana boleh jadi entar. Tapi bagus bah muat jenazah sebenarnya. Daripada muat kambing, sapi kan. Bawa bus apa? Bus express. Ekspres itu bagus bawa jenazah sebab apa?
Kalau kita pergi kampung orang, biar sesat macam mana, diam-diam itu jenazah itu. Tidak banyak. Bukan komplain. Sesat bang, nggak ada. Terbalik kan kita diam-diam juga itu. Mati. Aduh. Oke guys, sampai sini saja dulu video kami dan berjumpa lagi di video selanjutnya yang lebih menarik. Jangan lupa like dan subscribe di channel Burung Hantu Stadio.